Chin State sung thuthang le Zogam galvai mite tulaitakin ah SAC te le ZRA kigawm khawm in ah kal khat sungin ah Tonzang ong lakna thula tawh kisai in ah bang dang om hiam cihte et sukna nei ni. Chin State sung thuthang masa hi le pen Falam Hiap galtaite a nih veina Falam pawlpite in ah mawtaw thum vaihawm in ah sum le pai haksatna a nei a ciah kik nuam a, a ciah zo lote pen May kha 20 ni in ah nasiatakin ah pen ciahna a nei ahihna kitheikhia hi. A paisa in ah SAC te in ah amau i khut nuai a nasem kumpi nasemte pen Kawlpi lamah galtai in ah om mi zavalte zong a khat veina a ciahsak kik uh hi in ah tua ciah khinte tawh pen khuasung siansuahnate zong tampi tak a nei uh ahi hi. Tua hi in ah tu in ah Falam pawlpi veina Falam pawlpite in ah mawtaw thum vaihawm in ah sum le pai haksatna a nei a ciah kik nuam a, a ciah zo lote pen May kha 20 ni in ah nasiatakin ah pen ciahna a nei ahihna kitheikhia hi. A paisa in ah SAC te in ah amau i khut nuai a nasem kumpi nasemte pen Kawlpi lamah galtai in ah om mi zavalte zong a khat veina a ciahsak kik uh hi in ah tua ciah khinte tawh pen khuasung siansuahnate zong tampi tak a nei uh ahi hi. Tua hi in ah tu in ah Falam pawlpite in ah kizom uh in ah mipi a ciah nuam peuhmah pen ciah nading in ah gelna ong nei to pah uh ahi hi. Hih gelna a neihna sung vuah hi le pen kumpi nasem ahi lo mipite pen bangci dia kimasak ding mate mawtaw tungah kituangsak ding a nasep a nei het lo sum le pai haksa mahmahte pen kimasak ding ahihnate zong ong genkhia uh ahi. Hih Falam pawlpi pan in ah mawtaw thum a gelna uh tawh kisai in ah a zui dang ding om peuhmah a le hih amau i a vaipuak mate amau i lamsaute peuhmah pen kisiksak zo lo ding a mawtaw thum a kivaihawmte sungah a tuang teng bek kivaihawmsak ding hi ci in ah zong ong genkhia uh hi. Hih tawh kisai Falam mipi khat in a genna hi le pen inn ciah kik ding cih pen hi thei nai lo hi. Bang hiam cih le tulaitakin ah sang hon ding zong ong nai mahmah ta. Tua bek tham lo in ah a ciah kik hi leng pen lamsap ding zong haksa mahmah in ah kua kipawlna ci in ah zong ong sik ding hi peuhmah lo ahihnate zong ong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah hih mawtaw thum a kivaihawmte zui mah hi leng zong pen ip thum tang khong bek kipua thei ding hi lai hi mah in ah tua ip thum bek tawh pen bangmah kisem zo lo ding. Ei i inn ciah kikna hi teng hang in ah ip thum bek in ah ei i puanza teng khong bek cin zo ding hi ci in ah zong ong genkhia hi. Tua ahih manin ah hih inn ciah kik hi leng pen hih ip gen tak ciangin a ciah kik ding khong a baih a bat hangin ah pen a phual tung taktak leng pen bom a kipan thau i thau tang hangin ah inn sia lo sia pen tampi tak om ahi hi. Tua ahih manin ah hih inn sia lo siate pen ei le ei bek mah i hanciamna tawh a kipuah zo kik ding hi a, kuamah in ah ong puahsak zo het lo ding ahih manin ah hih teng hangin ah ciah kik ding cih pen a kingaihsun zo lo ahi hi ci in ah Falam khuapi a om numei khat in ah hih bangin ah zong pulakna nei hi. Tua hi in ah hih Falam pawlpite i mawtaw thum a vaihawmna tawh kisai in ah kumpi nasem ulian pawlkhat in ah zong pen tampi tak pen zui uh hi ci maw. Tua hi in ah hih a ciah kikte zong tam tuak mahmah lel hi. Tua hi in ah SAC te in ah amau kumpi nasem teng mipi om sunsun le a galkapte ngiat mahmah tawh pen khuasung hahna nei in ah zum tuamtuamte tu kha bei in ah pen hon zawh nading gelna nasiatakin ah zong a nei uh ahi hi. Tua hi in ah tulaitakin ah gambuaina hangin ah ei khut sungah om sa mate miuh tuamtuamte khua tuamtuamte cih khong pen kido kikapna hangin ah inn sia lo sia pen tampi tak om hi. Kua kipawlna peuhmah pen hih pen ong lamsak het lo ding cih pen muhkholhsa ahi hi. Tua hi in ah Kawlgam bup kikhel vilvel ding in ah kido kikapna sung pan in ah a siate khempeuh pen kihuh ding hi cih ahi kei buang leh a Zangkong Manli khong i do zawh kei a, ei a dangdang teng i do a haksatna namkim i tuak phial zongin ah pen kua kipawlna peuhmah in ah ei inn sia lo sia peuhmah pen ong vaihawmsak zo ding hi peuhmah lo hi. Kumpi khat a ding zo a democracy man takin ah i ngah phial le zong pen hih pen haksa lai kha ding hi maw. Kawlgam sung dinmun gamvai en kawm a mate ei miuh teng bek, ei miuh kim teng bek khong buaibuai sawm cih bang hi het lo in ah Kawlgam galvai huih nunzia tawh kiton in ah i gamtat theih kei le pen mipite pen a kigen thei den ding ah i om khak ding zong pen ngaihsut huai veve hi. Ei i gen theihna pen a mawkna suak lo hi le zong pharawm lai mate. Tun Falam khong bang pen a gimna tawlna khempeuh uh a maimang hi ziau. Ong do kik vua lei pen a patna pana ong kipan kik ding hi pan hi lai mawk ahih manin ah tua beisa a luang le ban tampi tak a pia khin Falam thau tua hi zong PDF Zoland mahmah pan zong mi 10 kim bangin ah zong a nuntakna piakkhiat teng uh a mawkna cih bang ahih manin ah i gen nop in ah na khat peuhpeuh hih gamvai hangin ah na i sep tak ciangin ah pen hih pen khantawn a ding mah in ah a lem mah ding hiam, i sum i bainate pen man a nei takpi ding hiam cih pen ngaihsut ding tampi tak om leh kilawmsa ing maw. Hih pen kei muhna hi. Tua hi in ah hih bangin ah Falam pen ong kiciahna dungzui in ah hih Falam thautawite lam pan in ah a ciah kik mipite tui haksatna a tuak thei ding ci in ah Falam thautawite i hih dingin ah ki-om ah Falam tui kholna lianpi Laiva a kici pen kikap tam ci ding maw, kikhahkhia mang ahihna kitheikhia hi. Falam le Khalkha lampi tung Talaiza khua a om ahi Laiva tui kholnapi pen May kha 19 ni in ah tui khahna mun pen kikap tam mate kihihkhia ahihnate ong thang mahmah hi. Falam miuh bek ahi lo a kimnai aw khua tuamtuamte i nek dingin ah a kibawl hi in ah Hih Laiva tuikholhna pen 90% kim bang Falam myo a kim a kim nai uaite in ah tui nek in ah a kikholhna lianpi mun khat zong ahi hi. Hih tawh kisai in ah khuasunga om khat in ah bangci gen hiam cih leh a paisa May kha 18 ni in ah hih tuikholhna pen tui om sitset lai hi. 19 ni tak ciangin ah pen tui pen kimu nawn peuhmah lo in ah na kang sitset ta hi. Hih nasepna pen kipawlna khat peuhpeuh khat i khutma khat hi ding hi ci-in ah hong genkhia hi. Galkapte lah hi het lo ding ahih manin ah hih pen Falam thautawite i hih hi kha ding hi. Bang hiam cih leh tu laitakin ah Falam thautawite pen a gual le long suak ta, mipite hih bangin ah hong ciah mang a, nasepna hong neih tak ciang pen hazatna ci ding maw, lungsim hoih lohna lut pai in ah hih bangin ah nasepna a nei hi kha ding hi. Hih bangin ah mipite i nek ding susia cih pen Falam myo a ciah kik galkapte a kipan in ah a nuai a kumpi nasem tuamtuamte in ah haksa mahmah in ah a om theih nadingin ah gawtna a neih nop man un hih bangin ah na a sem uh hi kha dingin ah zong upmawhna om hi. Tua ciangin ah a ban ah pen a piu luai a Zomi naupang unau nih le Zomi pasal khat i tapa mi thum in ah tuikiahna tuak cih thuthang ah hong om hi. Hih thuthang tawh kisai in ah pen May kha 17 ni nitak lam Mandalay tai sunga om Piau Luai myo veng 12na ah Zichan U khua, Phisret ci-in ah tua tuipiakna bualpi ah pen naupang thum Zomite tate vive hi in ah a nuntakna hong bei lo ahihna naihuaite i tungtawn a kitheikhia hi. Hih thupiang tawh kisai in ah Kawlpi a a sanggam unaute khat in a genna ahih leh pen Nipi ni sun kim pawl in ah a unau in ah tui pek dingin ah a lawmte khat uh zawn in ah a pualam ah a paikhia uh ahi hi. Nitak dong pen hong tung nawn lo ahih manin ah a innkuanpihte lungkham sintawi in ah om in ah hong zongkhia uh hi. Hih bangin hong zongkhiat tak uh ciangin ah naupangte i a silh uh puante a suahkhiatna uh tuigi ah mu in ah tua hun panin ah tuikia hih lam pen hong theikhia uh hi. Tua hi in ah bang hun ciangin ah mu a mate koi zi dan teng hiam cih pen tu laitakin ah dah mahmah le buaina tuamtuam tam mahmah ding ahih manin ah kician takin ah dotna kinei siset zo nai lo hi ci-in ah Kawlpi a naihuaite in ah hih bangin ah zong pulakna hong neikhia uh hi. Tua hi in ah hih hong nusiate i nu le pate ahih leh pen khat hih unau nih hong nusiate i pa pen Kawlte maw, Kawlte hi in ah Palik a ci zong om in ah Sanyu a kici hi in ah a nu pen Tonzang khuami Nu Cing Kop Kim a kici hi in ah amau i ta a u pen ci dih a kum 12 a pha ta Mun Thawn Kia, Mun Thawn Khai hi in ah tua khit tak ciangin ah kum 9 a pha khin a nau zaw maw Kham Sian Sang tuate ahi hi. Tua khit tak ciangin ah a dang a tonpih pau i pa pen Mang Do Kap hi in ah a tapa tua hong nusia kum 12 gual mah hi in ah Thang Kim Piang hi teng in ah mi thum in ah maw Zomite tate vive hi in ah hong nusia uh ahi hi. Tua hi in ah May kha 19 ni in ah pen Piau Luai te giatna a RC biaknate in ah daitansakna nei khin ta uh ahi uh hi. Tua hi in ah naupang ahi zongin i muan nai loh khat peuhpeuh pen mawk vaksak het lo a mate amau kia omsak cih bang i om het loh ding Thangzang khua bang pen meikhuat tawh meilah tawh amah bek in ah omsak cih khawng hi mawk ahih manin ah naupangte pen ei hih theih lai zah, ei hih theih lai siah peuhmah in ah pen i don tangtang ding la i kep tangtang ding a vaksuk vaktohna pen hoih takin ah a vak dingte hoih tak dong siset a mate hoih takin ah kician takin ah i kep zawh zah in ah i kep tangtang ding pen thupi mahmah hi. Lam khat pan pen i tuahsiat ding ciang bel ei gen theih bel om sam kei maw, a thupai zia, naupangte a kep huai zia cih i gen nopna hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang pen a masa in ah nung in ah Valvum khuami khat mate PDF Zoland te in ah zawhthawh thu tawh a mat uh Tang Mung Sian Tuang pen ama i luang pen Laiza mate hih KIA te i Kachin galkapte i phual ah pen kivui ta ahihnate zong hong kitheikhia hi. Hih thu le la vai tawh kisai in ah a sanggamnu in ah na a sak mahmahna PDF Zoland te kiciat a sak lohna ci ding maw, tuate a gennate zong a nunung lamah video tawh en suk khawm ni maw. Hih thupiang tawh kisai hih Mung Sian Tuang pen kum 19, 18 kim gual hi in ah PDF Zoland te in ah galkap a kaihkhopna uh pai in ah March kha sung in ah hong man in ah Kachin galkapte kiangah i theihsa mah bangin ah a va puak uh ahi hi. Hih bangin ah hong puak khit uh tak ciang tentan training a kah sung in ah pen ama i dam lohna hangin ah Laiza zatopi ah pen kibawlna a neih hun sung March kha 16 ni in ah hong nusia ahihna innkuanpihte genna tungtawn in ah zong hong kitheikhia hi. Ama i luang ahih leh pen ama i omna mate Valvum pen tung zo lo ding lampi haksatna tuamtuamte hangin ah May kha 18 ni zingsang lam 11 pawl in ah Kachin Tuiphum siate kisam in ah Laiza ah hoih takin ah daitansakna kinei khin ta hi ci-in ah innkuanpihte genna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah PDF Zoland te in ah March kha 16 ni in ah amau i galkap kaihkhop vai ding a genna uh tungtawn in ah hong kiman kha hi in ah hih vai tawh kisai in ah PDF Zoland in ah March kha 16 ni in ah laisuahna hong nei uh hi in ah kum 19 a pha khin Mung Sian Tuang pen gam le nam a ding federal a dingin ah PDF Zoland pai in ah vaipuak a neihna hun sung in ah March kha 16 ni in ah a nuntakna hong bei lo hi. Hih bangin ah hong nusiatna hangin ah innkuanpihte a kipai in ah ei i gam a dingin ah a kingah kik thei nawn lo ding supna lianpi ahihnate zong hong genkhia uh hi. Hih Mung Sian Tuang pen Valvum Tuiphum a dingin ah drum tum in ah i theihsa mah bangin ah a om hi in ah March kha 26 ni in ah Dimlo khua khong paina bawlung sui ding paina pan PDF Zoland tena a man mang uh ahi hi. Hih a matna sung uah a lawmte khat pasal zi neisa khat zong kithuah uh ahih manin tua pa hi le pen a kinget kik tak ciang kinga hi mah le Ta Mung Sian Tuang pen PDF Zoland tena hong khahkhia kik nawn lo uh ahi hi. Amah hi le pen a paisa 2016 lai inah pen ngiatphian nasia takin a vei inah, tuni tan ciang dong pen ngap sinsen cih bang a om ngei nai lo. Zato khong a kah zelzel mi khat zong ahihnate zong kitheikhia hi. Mung Sian Tuang pen a pa inah pen PDF Zoland te kiangah kimat hun sungin a mate ama i damlohnate laite khong zong pen lak hi mah le pen khah kik tuan lo. Thumthum hi mah le pen lakha kik sak tuan lo mawk uh hi. Tua bangin a gamtatnate uh pen den ciangin a sanggam nu in a kician takin a genna pen hong kitel pen kha ding maw. Tua hinah PDF Zoland le bang hangin a hong khahkhia lo hiam cih pen lamdang kisa mah, bang hiam cih leh amau i laisuahna pen kum cing nai lo a kipan inah laisin laicia kipan amau i innkuan sungah a lut khin, khangno a kihel khin a omte ahi zong lungsim dam lo, pumpi dam lo, khut le khe a kim lo cihte pen kiman lo dinga, ta khat bek a neih, tanumei khat bek a neih cihte pen PDF Zoland inah matna paina kihel kha lo ding cinah hong pulak khia uh hi mah le hih sanggampa i hong nusiatna hangin a pen a dam lo mah hinah mah zong pen ahi zong PDF Zoland tenah amau i thukhun palsat inah a khah khin nawn lo banah tu inah a nuntaknate zong hong bei lawh lai ahi hi. Pawlkhatte banginah a genna hi le pen gam le lei adinginah a nuntakna piakhia cinah gen hi mah le a ut lohpinah thatang kaih bek tham lo, dam lohpinah thaukap zo lo ding mi khat pen hih banginah a khah kik lo uh mate. A nu le panah a khem a khem hi het lo inah zatui zato lai cihte khong tawh lak hi mah le a khah lohna pen bang deihna hi ding hiam cinah gensiatna tampi tak a ngah khin uh zong ahi hi. Tua cianginah Tonzang galvai tawh kisai inah pen PDF Zoland le ZRA tenah siangtakinah lakkhin ahihnate zong i theihsa tek ahi hi. A beisa huin ahi a lakna sung tungtawn inah pen Chin media tuamtuam tenah gennate tawmkhat en suk masa ni maw. Tonzang meuh pen CC te inah amau i khut sung painah ZRA le SAC tenah May kha 19 ni nitak laminah la zo ta ahihnate zong kitheikhia hi. SAC te le ZRA te kigawm khawm inah May kha 11 ni inah Tedim pan hi ta le Cikha lam paninah a nung le mai pan mimal tampi tak zanginah gal mainawt uh hi. May kha 13 ni inah drone tawh nasia takinah kido kikapna om hinah May kha 17 ni tak cianginah kido kikapnate pen nasia to mahmah hi. SAC te lam pan jet fighter drone tampi tak pen limzat mahmah uh inah kido kikapnate nasia mahmah in hih lei lam paninah hih CC ci mai ni, tuate kigawm khawm inah kido kikapna pen nang zo hi mah le vanlam nasepna paninah si lel lua uh ahihnate zong hong genkhia uh hi. Hih kido kikapna sung paninah galkapte mi 500 val le ZRA te 200 kim pen gal mainawt inah hong kigawm khawm in Cikha lam paninah a lut ZRA te le kipawlpihte pen mi 80 kim vang pen liam le bai tuak lawh hi ci hi. Tedim lam paninah a paite zong pen a sia liam zong tam mahmah ahihnate zong hong genkhia uh hi. Tonzang le hih Cikha pen 2024 May kha 23 ni inah CC kigawm khawm tenah a lakna uh mun khat zong hinah kum 2 sung vivel pen SAC khutnuai paninah a peng uh hinah tu inah ZRA te i makaihna tawh Tonzang pen kum 2 khit tak cianginah ZRA te khut sung ci ding maw, galkapte khut sungah pen hong tung kik leuleu ta ahi hi. Tua hinah hih kido kikapna sung paninah Tonzang a dal lian, Tonzang a hubit ci mai dia, Tonzang a om pen CNA tawh, CDF Tonzang tawh, RCDF tawh, Zo Army tawh hih phoih li teng bekinah dal inah a om uh ahi hi. Tua hinah hih amau i Tonzang miuh lak vai tawh kisai inah hi le pen a Telegram maw, SAC te Telegram sung khawngah pen Tonzang miuh sungah galkapte zum tuamtuam ah man a kizaihnate uh hong thangkhia hi. May kha 20 ni inah hih Tonzang a lutna uh mante pen Telegram tungtawn inah hong pulakkhia, mante pen hong pholakhia uh hi. Hih pholakna hi ta le media tuamtuamte ZRA te tawh a nasep khopna uh mate om khopna uh cihte khawng zong pen hong dawkkhia ahi hi. Pawlkhatte bangin a pen a beisa hun inah ZRA te inah pen SAC te tawh kipawl kei ung, bangmah na sem khawm kei ung a cihna thugenna tuamtuam, lai tuamtuamte pen hong khah kik inah tua Tonzang lakna vai pen hih mun a kipawl lo uh, ZRA te inah kipawl keng na cih thapai uh hih paninah kipawl lo a cite inah mu thei ding hi uh teh cinah, bangci dia, kipawl lo taktak a ci nuamte lahkhiatna mate hih a diakdiak bangin a pen PDF Zoland te bangin a pen hong pulakkhia uh ahi hi. Hih tungtawn inah khat in a genna hi le pen 2026 hong tun tak ciangin a pen ZRA i ngaihsutna gelna advance tampi hong lut ta hi. Kipawl lopi inah PDF te inah kipawl cinah hong do den, hong that den uh ahih maninah kipawl vet leng pen gam le minam adingin a gam sung bit nading, khantoh nading om zaw dingin a kingaihsun ta ahih manin a thu bek hi lo inah a ground mahmah ah na kisem khawm ta ahihna, kingai lopi i ciam nuihnuih le pen a tawpna teh kingai taktak thei cih tawh kibang hi ci hi. ZRA EC inah Tedim Tonzang Cikha a kumpi SAC te tawh gam sung khantoh nading, gam sung bit nading inah na kisem khawm ta ding hi. Mailam ah zong sep ding bawl ding vai thupi tampi om lai teng zong pen kisem toto lai ding ahihnate zong pulakna hong neikhia uh ahi hi. Tua hinah a beisa hun a pen ZRA te bel kipawl lo ci leng lah amau a beisa Tonzang kilak ma mate CC te lak ma na lengin a pen om khawm khin uh hinah kipawl cial ah, i gengen sa mah bangin a sainthu a kipawl taktak hi lo. Thauvui thautang huh in ah a kipawl cih bang hi lo maw, beisa hun in ah zong galdo khawm ngei lo. Ahi zongin ah pen nasep khop ding pen SAC te in ah tawmsa pian uh ahih manin ah thauvui thautang huh taktak ding pen haksa sa veve maw. Tutung taktak ciang pen ZRA te pen mi bangzah kuan hi ding hiam bel thei khang maw. 100 200 peuhmah bel kuan hamtang kha ding uh hi. Tua ahih manin ah mailam ah pen SAC te in ah thauvui thautang piakna tawh lai tawh kizop sitsetna pen hong om to kha thei dingin ah zong upmawh huai maw. Tua hi in ah hih Tonzang kido kikapna sungah pen CC, CDF Tonzang te lam panin ah, dinai i gen mete media tuamtuamte lam panin ah 50 val, 80 val bang liam le bai tuak uh hi ci-in ah hong pulak khia uh hi mah leh, ZRA Zaw Suah Zomi ah pen hih kido kikapna sung panin ah a si om lo ahihnate hong genkhia hi. Bangci bangin hong genkhia hiam cih leh Tonzang galvai ah pen Zogam galkap lam panin ah mi nga liam in ah a si om lo cih ciang kisa phot in ah dam kim a kimuh kik dingin ah hong lamen ung, a liamte zong hong dam siang mengmeng nading thungetna kiphawk ni. ZRA lam panin ah tua a liamsate si kik ahih kei buang leh kidona lian ah a si lian peuhmah pen ki-om lo hi ci-in ah hong genkhia ahi hi. Tua manin ah Zaw Suah Zomi in ah a genna hi leh pen a paisa kum 2024 May kha ni 3 ni pekin ah Mualtung ZRA te i camp pen hih CC kipawlkhawm tengin ah hong buluh in ah tua hun panin ah hih buluh tak uh ciangin ah ZRA te pen kihem kha mang maw. Tua bang kihem kha mang in ah om tak ciang Zo mumung in ah ekteh liang in ah a thuang a thuang in ah tai uh hi ci-in ah zahpihna pulakna hong nei khia hi. Tua tungtawn in ah Zaw Suah Zomi in ah bang gen kik hiam cih leh mihing in ah i kampau le i gamtatnate ei tungah hong tung kik ciang pen a nuam khol het lo hi ei. A kuamah tekin ah pilna i lak ding zong thupi mahmah le uthuai hi ci-in ah hong genkhia maw. A beisa 2024 May kha ni 3 ni in ah Kamekep Mualtung ZRA kiphualsa pen CC te in ah mimal 600 kim bang tawh pen hong lak un ah Zo mumung i kampau hi ci-in ah hong genkhia hi. Tua hi in ah gualzawh laitakin ah pen lungdam luatna hi zongin ah thu a guallelte pen zahpih kampau cih khawng pen a kidop mahmah ding mate. Zo mumung bang pen amah a tawntung in ah Tonzang kumpi bangin ah hong suak zo ding pen kisa kha thei ding maw, tua hun lai in ah. Ahi zongin ah tu in ah ZRA te in ah hong lak leuleu ci ni, SAC tawh. Cik ciangin ah hong kila leuleu ding hiam cih bel gen theih kei, ahi zongin ah Kawlgam khonluan zia en leng pen CNA te hong hat kei leh hih Tonzang khawng pen kikap nawn lo ding hi lel maw. Tua lo kipawlna dang teng lah hih Tonzang dihdih peuhmah pen kuamah kipawlpih tuamtuam kigawm khawm a kap ding cih bang hi kei buang leh CC te hong thahat nawn kei nak leh pen Tonzang lak ding bel baih pak nawn lo ding. A beisa hun in ah Ciau khawng pen a kilak hi na hih manin ah Tonzang kap ding khawng a baih hi bek in ah tu in ah pen a ZRA mahmah zong pen na phungcing zaw ci ni maw, tua hun lai sangin ah. Tua hun lai in ah ZRA pen 100 zong pha lo mawk hi, 50 kim, 30 kim peuh a pha na hi tuak lel mawk ahih manin ah CC te Tonzang lamah nasia tak gal hong kuan tak ciangin ah pen a kigawm in ah ZRA te Lamka lam khawng pan pawlkhat pai in ah mi 100 zong phak tuak lo mawk ahih manin, tua hun lai in ah CC te in ah Tonzang pen hong la zo ci ni maw. Tu in ah Tonzang la kik ding hi leng pen galkapte tam bek tham lo a ZRA mahmah zong pen phungcing zaw sam mawk ahih manin ah tu in ah Rihkhawdar zong pen SAC te in ah hong lak sawm hi lai in ah hong la zo lel kha ding hi maw, hong kuan takpi vua leh. Tua ahih manin ah CNA a thahat mahmah cih bang hi kei buang leh Tonzang khawng pen hong la nawn lo ding cih muh kholhsa hi. Tonzang lak ding sangin ah Ciau lak ding pen hong hanciam zaw lai ding maw, a khahsuah zenzen vua leh. Tua ahih manin ah Zo mumung in ah bang pen hih kido kikapna sung panin ah kilungkia kingkeng lo hi mate. Mailam ah sep ding tampi tak hong om toto lel ding hi ci-in ah zong hong pulak khia hi. Tua bek tham lo in ah hih bangin ah i guallelhna pen ei Zo sung, ei Zo tate sungah a kuamah ciat mate galkap lut a maw, i pankhop ding pen thupi mahmah ta hi. Tua hi kei leh ei i gam teng pen, ei i mun le mual pen kingah zo nawn lo ding hi ci-in ah zong Zo mumung lam panin ah a khangno a Zo mipihte khempeuh pen a galkap lut mang dingin ah zong hong tangko khia uh hi. Hih kido kikapna sungah a dalte lam panin ah mi 250 ciang khawng bek kipha in ah hong dote pen 500, 600 bang hi mawk bek tham lo, van lam thahat lua ahih manin ah mimal kikim lohna le galvan kikim lohna hangin ah a kinusia phot hi ci-in ah hong pulak khia uh hi. Tua ciangin ah hih Tonzang kido kikapna sung panin ah a dalte lam panin ah pen a diakdiak CDF Tonzang khawng bang pen a sih lam pen kiza khol lo zaw. CNA cih khawng zong a sih kiza zaw lo in ah Zo Army ci-in ah hih Khampat lam panin ah kahto mi nih si ahihnate kitheikhia hi. Hih a site bang ahih leh pen Zo Army panin ah Tang Man Bawi Lian le Tang Thang Lam Suan Khual cihte in ah hih Tonzang dalna panin ah hong nusia ahihnate Zo Army te genkhiatna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. Tang Man Lian Bawi pen May kha 19 ni in ah hong nusia hi in ah Tang Thang Lam Suan Khual pen May kha 17 ni in ah hong nusia ahihnate kitheikhia maw. Tua hi in ah a dang a liam a bai ahi zongin ah, a si om phial zongin ah pen a kithei lo hi in ah, CNA te si phial zong bel amah ei sung hi lo ahih manin ah kithei khol lo ding maw. Sanggam Zote hi leh bel a si om le zong bel kithei le in cin maw. A si lo mah hi kha ding maw, CDF Tonzangte mah Zo mumung khut nuai a te, hih Zo Army te bel Khampat lamte hi in ah. Tua hi in ah kido kikapna sung pan bel a si a liam tam lo lo cih theih kimu maw. Galkapte pen a sih vua le bel si thei in tam si thei in cin maw. Tua lo ZRA la a si om lo, CDF Tonzang a si om lo cih hi ta ahih manin ah hih kido kikapna pen nasia lo lo cihna hi lel maw. Zong kikap taktak pen ni thum khawng bek hi ahih manin ah a sia liam zong pen tua zahpi in ah zong bel a tam loh ding mah hi lel. Kido kikapna a sawtna dungzui in ah a sia liam a kitam bek hi in ah hih ni nih ni thum khawng ah pen a za sim bang, a 80 a sim bang liam uh hi cih bang in ah pulak zenzen uh hang pen tua zah peuhmah pen ni thum ni li ciangciang kido kikapna pen liam zo, si zo het lo ding maw. Tua lo Zogam sung hot news luai gen pak ding om nawn kei in ah.